vengo esta noche por eso, a mitigar la nostalgia, que 2 años de vacío es una condena larga y se hace eterna la espera, que parece que no acaba y pesa el paso del tiempo que parece que no avanza. Sé muy bien cómo te sientes, yo comparto esa añoranza. 2 años sin que la Virgen cruce el dintel que separa su barrio de la Alameda del interior de esta casa. 2 años parece un mundo que no se parece en nada a ese domingo de julio que en tu paso entronizada, entre codales de cera, con sus flores en la jarra, con los encajes de cera que su perfil nos enmarca, con los ángeles del cielo que sostienen su peana, o las ánimas benditas que en tu paso te cortara. 2 años sin vivir eso, sin poder ir a buscarla. 2 años parece un mundo sin poder acompañarla. 2 años sin ver tu paso, que espera, madre más larga. Yo venía a saludarte, pero hoy, cosas del alma, no me quedó más remedio que venir a pregonarla, porque siempre el corazón es al final el que manda y donde está la emoción, siempre sobran las palabras y puestos a imaginar. Te invito a que imaginaras que el lugar de este altar ya está en su paso montada y que se abren las puertas y que el cortejo ya avanza y que en cuestión de minutos querrasear dibujar a un pasito poco a poco que ya sale cada traba. Cuánto extraño, madre mía, escuchar esa llamada de Santiago cuando dice que tu paso se levanta, ver que cruzas el dintel, que va sonando la banda con sones de cigarreras en notas de amor cantadas. Te imagino en la Alameda, aunque ya no quede nada de aquello que un día fue y que el tiempo destrozara. Y te imagino en lumbreras, cuando el sol dora tu cara e ilumina los matices en la madera tallada. Y al entrar en San Clemente, monasterio que fundara allá por el siglo XIII San Fernando para el Papa, me imagino en su capilla, tu silueta reflejada en los patios de azulejo de cerámica pintada. Te imagino en sus jardines, como flor de jacaranda, como la dama de noche que perfuma madrugadas, como el jazmín y el naranjo que de azahar se guajara en la eterna primavera que Sevilla nos regala. Y por arte de la seda, sigue y arte cuando pasas y cuando rezan las monjas al llegar a Santa Clara, te imagino como ellas, tan humilde, tan humana, vestida como novicia con toca de color blanca. Y cuando cae la noche, pero la luz nunca cambia porque el sol desaparece, pero queda su mirada, que es el faro de este puerto en que Dios fijara el ancla para crear el hogar donde su madre habitara. Y te imagino llegando al convento de Santa Ana, donde te esperan las monjas camareras honorarias, y la emoción se desborda y el corazón se dispara entre oraciones y salmes que te cantan las hermanas. Y te imagino avanzando por la calle Santa Ana, mientras llueve desde el cielo ofrendas empetaladas, y en el balcón donde suenan en tu honor las sevillanas, como poemas que mecen los sones de una guitarra. Y te imagino de vuelta, muy cerquita ya de casa, por Jesús del Gran Poder con colgaduras bordadas, sin querer que esto se acabe, aunque el tiempo es el que manda y va marcando el final de otro año que se marcha. Yo venía a saludarte y al final, cosas del alma, he querido acompañarte como si nada pasara. O quizás, ¿por qué dejarlo? Este sueño que hoy contara está más cerca que nunca y ya no habrá más nostalgia. Venía esta noche por ti y en ti quedan mis palabras para dejar en tus manos mi presente y mi mañana. Vengo y vendré cuando quieras, porque eres tú la que llamas a quien se acerca a rezarte, a entregarte sus plegarias. Déjame, señora mía, que me acerque hasta esta casa cada vez que necesite volver a darte las gracias, volver a decir que sí, 1000 veces si hiciera falta, volver a soñar contigo sin que me despierte nada. Y ahora que pasó el tiempo, ahora que todo acaba, no me canso de decirte lo que mi mente se guarda, ni de cantar tu belleza, ni de rendirte alabanzas, ni de quedarme por siempre en tus manos que me agarran. Venía a verte esta noche porque eres tú la que llamas. Por eso quiero acabar, si es que esta historia acabara, diciendo con la firmeza que se desborda en mi alma, ¡viva la Virgen del Carmen, de Calatrava!